Mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu sama saya Babe Raffi di channel Babe Mancing. Gimana pemirsa kabarnya? Ini saya lagi baru habis beli tegek untuk apa? Namanya untuk nemenin si tegek sakti ini. Tegek saya yang lama. Nah, episode kali ini tentang laut, tapi saya nggak ikut di situ karena saya nggak sempat. Nah, saya udah diajak sama guru saya itu sama teman-teman jamaah saya, diajak mancing di sekitaran Pasaribu, tapi saya nggak sempat. Nah, maksud saya juga pengen nanti suatu kita bakal ekspor ke laut, cuman untuk sementara ini kita di darat dulu karena ekspor darat juga masih banyak yang belum dieksplor. Nah, kemarin guru saya ngirimin videonya. Wow, videonya seru banget. Nah, kalau kalian lihat cuplikannya, yuk kita tonton videonya. Berkah.
kan videonya tuh, ikannya juga gede-gede. Itu kiriman dari guru saya kemarin, Bang Bro. Wah mantap kan. Nah nanti kita soal juga dalam waktu dekat inilah kita kalau kita juga ikut sama mereka ke sekitaran 12.000. Tapi untuk saat ini kita fokus dulu ke darat cari ikan air tawar. Saya rasa cukup sekian acara dari saya. Semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabil mancing berkah.